Ҡәҙерле дуҫтар, Башҡортостан 24 каналында аҙнаһына 3 тапҡыр башҡорт телендә «Ихлас күңелдән» тип аталған музыкаль ҡотлауҙар программаһы эфирға сыға. Өфөлә йәшәүселәр һәм баш ҡала ҡунаҡтары ҡотлауҙы телеүҙәккә килеп тапшыра йә электрон почтаға һала ала. Хаттарығыҙҙы эш көндәрендә сәғәт иртәнге 9-дан киске 7-гә тиклем ҡабул итәбеҙ. Ҡотлау хатын 2 аҙнанан да һуңға ҡалмайынса биреү мотлаҡ. Телевизорҙа күрергә теләгән 10 сифатлы фото һайлап алығыҙ. Фотолар электрон вариантта ла, ҡағыҙҙа баҫтырылған вариантта ла ҡабул ителә. Ҡотлау хатын баҫтырыу мотлаҡ. Яҡынығыҙ тураһында ҡыҫҡаса мәғлүмәт яҙырға ла кәрәк буласаҡ. Уның тыуып үҫкән, йәшәгән ере, эшләгән урыны, ғаилә хәле тураһында ла билдәләгеҙ. Исем шәрифтәрҙе, ауыл, ҡасаба атамаларын баҫма хәрефтәр менән яҙыуығыҙ һорала. Бәйләнеш өсөн үҙегеҙҙең телефонығыҙҙы, ҡотлауҙы ниндәй көндә тапшырырға кәрәклеген һәм бер нисә вариант йыр, клип күрһәтергә лә онотмағыҙ. Заказдар бер ай алдан ҡабул ителә башлай. Бәйләнеш өсөн телефон 8 927 926 78 98 216 38 89. Шулай уҡ ҡотлау хаттарынан тыш үҙегеҙҙең теләк фекерҙәрегеҙҙе электрон адресҡа йә бәйләнештә селтәренә лә яҙып ебәреү мөмкинлеге бар. Адресыбыҙ Өфө ҡалаһы, Ғафури урамы 9 кәсер 1.